kesed. Rasmus, sa siit enne kõik märjaks. That's what she said! Rasmus! Jälle ei tööta. Rasmus, sa oled big boys. Tule aita. Mina. Ei, siin tuleb ikka kalepuri sõna. Töörid raisk. Tere lapsed, täna räägime perekonnast. Ja kuidas perekond tekib? Perekond tekib siis niimoodi, et on ema, on isa ja mõlemad kokku. Ta on laps. Oota, aga millal ratta matka lähme? Me võime kohe praegu ka minna, aga ohutus enne kõike. Привет, город Нарва. Я лечу к тебе, твой дунь. Вот так. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Хуго! В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Хуго, ты льги. Metsas sündis jõulupuu. Metsas kasvas talvel ja suvel roheliselt roheline. Bože moj. No nii, teema ülesanded. Erki, miks sa istud telefonis? Näpud maha. Erki, kurad, miks sa istud telefonis? Näpud maha. Epigeneetika on teadusalu, mis uurib geenide avaldumise muutusi, mis tulenevad muudes põhjustes kui DNA järjestuse muutus. Näiteks DNA-le keemiliste rühmade lisamine, mille tulemusena muutub geenide avaldumine. Ja eugeenika on õpetus või liikumine, mille eesmärk on inimkonna genofondi parandamine. Need olgu teil omseks päev õpitud. Omme teeme tunnikontrolli. Ei kohtu. Tere! Jäämme se sööpruksa lahti.